kumele baphumele ngemadlozi njalo baqhube umsebenzi wakhe njalo ngoba kanjalo nizohlala njalo nisebenze entweni engapheli njalo novimba bathakatha ningabakeke nibaqede njalo ngoba ugogo uyavula njalo kumele ukuthi avale njalo uyavula kuze nibone ukuthi angihlakaniphanga njalo uyakhala uba ufuna inkomo njalo ufuna umsebenzi njalo ufuna ubunyanga bakhe njalo ufuna isikhwama sakhe njalo yebe sisebenze njalo yeba khulu yabe njalo yakhulu yo